Langteng Community Hall along Sarihajan Sakti Kendra Kangdanga May Kangni. Ingdeng Troxy SDC Bokajan District Committee atum Mesen Pen Conference Pachunpon. Hidim Teron Polling Station Arat Mesen Kijunalang Kavyajok Hawar Arat Kaningri. Joy Singh Terang Ajer Dingklui Pen Kesu Kacholong Lokajok Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Rong Hangapan Kerap Kehang. Dikreng Langsu Youth Committee Pen Rong Rup Kapang Tirpon. Kardom pini prime time than bang pini limerin han sepi non arjo ikha birtang ton pen. Dikreng Langso Youth Committee ke damtang phaikoni ni phaing korahini arni mahang pathek det pen pini an ning koi chok tanglo. Pini matijong ni phai krehini adap apor pen Dikreng Langso Youth Committee may puroton bongrum lapen ari sangho atum chelang pet pen pini rong robar lua towar kapang thir lapen keter ke erke warja phan pura dasbin taron pon. Lapulo nilitum DYC Dikreng Langso Youth Committee form ten amang pathek det pen pini nilitum rong berong khat Aku kira rasa urut kesempatan jeng silo, lalu nilitum pini lalu timang mangke, berong thak kira am ke nilitum kok aja pangkir aja lalu nilitum mahinkan, lalu timang sih nilitum mahinkan lah dasbin dan jenglok, nilitum mitang pen hinsi lalu kam ke klaim timang kono. DYC Maypu Roton Bongrum pen kethana tengke majogarat sitame rong rup kapang thir ke kenang sot lapen risoi jang tumta cherok toke do kenang sot nili tumta ke thek okali bonta kabor I pensi klemlo dasi madu sita mina arong chebor I repason te me par pik ji puta thampon Lalu nili thanang tunggal lalu je nili tumta thek tema thek sitame nonda nili tum thang ke chebor I mate banglong thek long Banglong pen ya thek long mas nili tumta laso kame klem thek lo pulo kasi nili tum bangke abang putin abanta ke pachini ang tung la pulo je nali tum sitame rong berong thak mate atokan nu long tame pinya ke tiar la poson du thek long lo long te nali tum hin de tame je klem bor ilo long te unji chunji pusneli ning kema khala pen ke klem lo long te ki ye thang ta be la pen ke thek share tum long ke ili tum ke thek share kan hirjira abang phu long ke ili tum keng bos tame ing tum do nei la tum long ben si Budi Suri Anthony la lutang teli tumanta ba timisa tawang tham ko timisen si tumanta nang bujai po lalu ang teli tung ke claim ita nang acara pundulu lutang teli tung ke claim ta joy jadi lapen rong asar pen chenglok Dikreng Langsora do anta DYC aphan la puson kapang thira sai ke deng pon the kapot kachuro pajir pon le ban ke nata sang ta ke ye thai wala stame la bakso Dikreng Langso bakar ko kape justin mere lai ko ke wan pon pat ke han se la son apna ne padam ye phana son ya pon pat ke ne so DYC committee thak to phani la rong tro apa apharman ni la so Dikreng Langso arong asar pe na ke pen ke ni rong an arong lo churu par pik lo Dipupen Deboram Kathar 365 News India Dipu Dikreng Langso ame karkari tangkania terang asupo Joy Singh Terang arta phoke braisi ajer dingklui pen keso kelong lok ajok Karbiang Long Autonomous Council Chief Executive Member ake hai tuliram rong hangapan keso kachelang jiapan kerap kachuhang Joy Singh Terang alang li ajer dingklui pen kidnia keso ke dokok ajok ahema redwe rangan pinlo pusi Joy Singh Terang asupo Dor Singh Terang pen pherang ke thengno nang thandun Joy Singh Terang alang lino bang ki isia kidney ke heno daklo lapen isia kidney bang tarlong dokoklo laso ajok DMCH along si keso chelang bom bonta dakilang un elupu ajok nonamat Nikos Hospital Dimapura long si keso chelang bom lo aprang ta operation lo bonta un eda ajok nonako operation thulo laso ajok akhidam peglo nonamat chainong long lianta chejor lablo kejor jason savidadlo lasi keso ka chelang aphan nang ravek nang jipusi CM Tuliram rong hangapan tuning report Lapen kumanya ningkang sam kerap jido pulote kachini jiapan 6026669689 along humri ignon lama kisu bangke hala kidney ta isina problem duko hala kimi arna lepuda arlong duko ama sidak wati lalo nili chuning ri bang lalo je ahok lo nili potaso dela lapen asap sup bet along le pesame chewar lo nili to long le phelang me chainong jonjoni dota chewar lo
zinon sar CM Tuliram Ronghang Phanta sab basta me cerap dunji phansi suning rila Dag Medical College long 1 week ne do lapen Dimapur Nikos Hospital long 3 week bagdolo koros tang ke lakni so se poba non ini ke lakni bagi sap nang lang ban ini ka Dipupen Deborah Kathar, 365 News India. Pinyada Porpai Kresia Por Surhajan Sakti Kendra Conference Langteng Committee Hall Asai Hemalong Meke Padopon. Dabang so me Kacharipon Hunaram Singnar Lapen Meke Phalam Theke Jaipon Vidyaterang Alhi Sarpo Manpen Kachitong Dun Rube Rongpi Manpeng Alhi Sarupathar Mandal Kisan Morcha Ame Phusemson Timung Lukhiram Rongpi Dilip Rongphar Kakrung Hanse Pipen Chenglok Local Committee Ame Phulapen Chunbang Atum Chitong Dun Si Me Along RDP Dun Honaram Singh Narpen Lam Theke Jaipon ke polling station do ana longta arta ningkan trainer ke batumaphan amen ke thabdun edjiaphan than pachini government pen asona sona ka maphan rada tumaphan kapalitang lake PMAYG barpi ke dohem sai chutiki atumaphan MP pen tangka ki pi locharli atumaphan scholarship ke ron pon MLA hin pen chenglok penang anaka maputhak rada tumaphan ke than ke pachini nang jia ke nang sot puta than pachini ke wang GMLA kilik nang te bok bomlo lasi koson pensi ongdung avot ke palong pon thekji apuling tin penta pu aputhak che than chimum pon Pinyada Porpai Krisi Ranchiti Mapor Sarihajan Bazar Tiniali long ASDC Bokazan District Committee atum conference ame ke padupon Labang Some Kacharipon Mohori Teron Lapen Kansing Teron Alhi Sarpo Aman Pen Kachitong Dun Mei Pu ASDC CC Chomangkro Manpeng Aluhi Abarim MLA Mensing Tiso Abarim EM Rajendra Rongpi KNCA Ame Pi Merina Bepi KSA Ajoying Ki Pen Chenglok ke Thegeding Atum Chitong Dun Bokazan District Committee SDC Asong Kapang Dangpon Thuje Puthak Chethan Chingwai Patepon Si Chedon Sar Pen Akimi Bokazan District SDC Kapachari Pon Jiaphan Kamal Singh Pen Chunbang Kansing Teron Atumaphan Arpu Pekpon Nasong Si Kapre Arputa Pekpon Kebang GMLA Kiligahut Bokazan District Angkang Penta SDC Asong Pen Kachetoy Dunjia Bang Prophan Sik Bahai Dun Reglo Nangpu Chethan Chimun Pedopon Congress Lapen BJP Asong Kachari Pon Pinyarni Anta MOU Lapen MOS Alamdon Kachetok Tang Pot Anta Papleng Pon Thekhelang Lasi Lahai Kipachun Pon Thekjita ASDC Asong Atuman Vetu Puta Aluhia Tumpen Nam Thejai BJP Asong Atum Central along Government Wanglote Article 244A Pachun Vekji Pualam Jam Ini Arni Anta Pachun Pon Thekhi Pipen Chenglok Pinangan Alam Chithan Chingwai Pidusi Mesen Pen Mei Pachun Pon Lakha Krainer ke Blumbajong MSC constituency angkang Hidim Teron polling center ke Parlo Manjapen kilometer hinian kahelo Langtugrong Piarong along Kijuna lang Kisung Kidugajok Herang ke atum kahumrida mahot arong arada tum nang than pachini dun Lazahada ke do prong Kisung ki phove karada tum ke Prabjin Pen ke mesen Kijun long jia lang mate ringwell nang ki pithek jia phan non ke do bom BJP sarkar mate tim karbiang long song japo Tuliram rong hangaphan nang chuning ridun padikri malam the Herang ke atum athengno nang pachini dun Manjapen Rajas Hansi, 365 News India. Ni tarong hang nang kay siya ke thesip lang lo. Ni tumlang turong pias arong asol. Ni tum kijuna lang boy pit. Tuwar boy pit. Hen are na si nang itum ke ayat pa mo na nang tingi upay dote na pan upay ng pikha ni tumarong mapan. Pinia Birta ke lapuan si Kangton Iglo, ajo ke me kurwang tu.